Ассаламу Ӏалайкум аьлла, салам-маршалла ду вай махкахошка, цӀахь болчаьрга а, тахана хӀокху аренца нисбеллачаьрга а. Сийсара Ӏуьйранна дуьйна дӀа Россияра цигахь тӀеман гӀаттам дӀаболабелла аьлла хаамаш бу, массо а хаамийн гӀирсашкахь баржийна. Цунах лаьцна вайна хетарг, вайна хууш дерг, иза а довзуьйтуш, вистхила нийят ду сан. Вайна уггар хьалхарчу декъехь хаа дезаш дерг хӀун ду, тахана оцу Россия чохь лаьтташ долу хьал, цу чохь кхолладелла долу хьал, иза оцу оьрсийн куьйгалхошца, церан оцу Кремль чохь долчу церан адам иблисашка, церан карара даьлла дац шуна, и церан шайн рогӀера ловзарш ду шуна цара дӀахьош дерш. Сан дехар ду тахана нохчашка, Москвахь болчаьрга а, вай ДегӀастан чохь болчаьрга а, тахана шаьш оцу ловзарш юкъа ца ийзадойтуш, юьстах латтар. И хӀун ду? Хьалхарчу декъехь и ловзарш леладар бахьана хӀун ду? Тахана хӀокху Украинехь дӀабоьдуш болчу тӀам тӀехь оьрсийн эскар вуно чӀогӀа даккхий дараш ду церан, уьш эшош бу, уьш шаьш лаьтташ болчу меттера юхатухуш бу, юхатухур болуш бу. Иза Путина тӀеман эшам хӀокху Украинехь дӀахӀуттуш болу. Оцу тӀеман эшамна бехк цхьанна тӀетата безаш бу уьш, цундела тахана и Пригожин боху, и накъост хьалха а ваьккхина, оцу махкахь а, оцу Россия чохь а и ловзарш дӀадолийна цара. Эцу чохь хӀоьттина долу и хӀума бахьана долуш, хӀокху аренца, хӀокху Украинехь болчу тӀам тӀехь а шаьш эшам бу, шайн дараш ду, цундела шайн цигара юхадовла а деза аьлла. ХӀунда аьлча юхабовла а церан безар бу, кхузахь дӀабоьдуш болчу тӀемехь а, тахана хӀоьттина долчу хьолехь а, вайна гуш дерг, вайна зеделлиг а, хӀокхара бина чӀогӀа дика кечам бу, тӀаккха вай агӀорхьа, вай тӀемалой оцу тӀам юкъехь тахана хӀокхара дӀахьош долчу латар тӀехь дакъа лоцуш бу. Сан селхана а, томара а вай командиршца цхьаьнакхетар а хилла, цигахь вайнаш болчу метте дӀа тӀевахана, цаьрца хан яккхар а хилла. Цундела вайн цигахь долуш долу хьал хаьа, и хьал довза а довза вайн. Церан даккхий дараш ду, уьш юхабовла безаш бу. Цундела цара оцу Москвахь, Россияхь а цара дӀадолийнарг, Путинца дӀадоладайтина хӀума ду шуна иза, тахана оцу нохчашка, тахана цу юкъе озабан цара кечбина болчу цаьрга а дехар ду сан, шаьш ларде, шайн доьзалш ларбе, тахана и хьал, Россияхь карчам хуьлу хьал тӀекхаьчна дац шуна хӀинца а. И карчам хила дӀадоьлча болх бу цигахь, цара шаьш тахана лелош долчу ловзаршца и цигара хьал цу тӀе далор ду, и цу тӀе догӀур ду, цуьнан цхьа а шеко яц. Но иза тахана а дац шуна, кхана а дац шуна. Амма Москвахь болчаьрга боху вай, боккъал бакъдолуш дехар ду массаьрга а, цигахь шайн белахь болх берг, бизнес ерг, кхидолу шайн доьзалш цигахь болчу нахе а, цигара дӀасадовла хьажа, шайн цигахь долу хӀума дӀадерзадан хьажа, хӀунда аьлча коьртачу декъехь уггар хьалха а церан оьгӀазло, оцу Россия чохь цхьа хӀума иккхича а, цу чохь цхьа хӀума дӀадоладелча а, цигахь бехаш болчу нохчашна, гӀалгӀашна, кхин белахь, кхиболу Кавказ къаьмнашна а, церан бахархошна тӀегӀур бу шуна, церан оьгӀазалла гӀур ю шуна, цара бен долу зулам, зе а хир ду шуна. Цунах лардалар, цунах лардала хьовсар вайна тӀехь ду, оцу тӀехь сан шуьга сема хила ала лаьара суна, веза волчу АллахӀ Дала тахана ваьш лелаш долчу хӀуманна тӀехь, нийсачунна тӀехь, бакъчунна тӀехь чекхдовла, нийсачунна тӀехь, бакъчунна тӀехь хӀара къийсам дӀабахьа Дала ницкъ лойла вайн везан Дела. Кху Украинехь долчу хьолехь, тахана вай кхузахь болу вежарий массо а агӀорхьа, хӀокху тӀеман дакъа лоцуш берш, уьш, алхьамдулиллахӀ, Дала мукъалахь, массо а могуш ву шуна, цхьа а тайпана вайна юкъера цкъачунна цхьа а дараш дац шуна, лазийна стаг вац шуна. Лазийнарг цхьа аччахь лазийна ву. Цундела кхузахь вай беш болу кечам, и тахана вай чӀагӀбан безаш бу шуна, хӀунда аьлча цигара хьал хийцадала доьдуш ду шуна, керча доьдуш ду шуна, и хийца а лур ду шуна. Цундела вай кийча хила дезаш ду цигахь хуьлуш болчу хийцамана, карчамана, цигахь и вай къомана, вай махкана и зулам чу ца даийта, оцу вай цӀахь долуш долу хьал урхалле а лаьцна, куьйга кӀела а лаьцна, вешан лаам, вешан Ӏалашо, тӀаккха вешан кхолламехь, вешан мехкан а, къоман а дай а хуьлуш дӀахӀитта. И хан тӀейогӀур ю, дукхах долчу декъехь оцунах дакъа лаца дезаш берш и гӀуллакх тӀелаца дезаш берш а тахана вай цӀахь бехаш болу вай бахархой бу. Сан дехар ду массаьрга а, шаьш ларде, шайн доьзалш ларбе, тахана цара лелош долчу оцу ловзарш юккъе а оьгӀуьйтуш, вай кегий нах цаьрга хӀаллак а ма байта. Веза хинна волчу АллахӀ Дала ваьш бохучу тӀехь чекхдовлар, вешан мохк тай хилла, вешан мохк паргӀат а баьлла, цхьана хӀуманна тӀехь хаза барт цхьаъ хилла, дӀадаха а, даха а вайна Дала аьтту бойла, цу тӀехь вай кхетам алсам боккхийла. Цхьа а тайпана шеко яц шуна, иншааллахӀ, Дала мукъалахь, вай цӀера хьал хийца а лур ду шуна, тахана оцу цӀахь вай къоман тӀехь харцо лелийначаьрга, вай къоман тӀехь зуламаш динчаьрга жоп доьхур ду шуна, амма тахана вай цӀахь Ӏийнерий, цӀахь даьхнерий, вай цхьана Ӏедал белхашкахь, структурашкахь цхьана хиллера бохуш долчу хӀуманна тӀе а хӀуьттуш, оцу стагана тӀехь цӀий дацахь, оцу стагана тӀехь цо нохчашна а, нохчийн къомана а дина зулам дацахь а, цуьнца цхьа а вай гамо мостагӀалла яц шуна, амма и зулам динарш, и цӀий Ӏанийнарш, вай къоман тӀехь харцо лелийна болчарна а бекхам хиг хилар, цуьнан а цхьа а шеко яц шуна, иншааллахӀ, Дала мукъалахь. Цундела вай таханара долуш долу хьал а тидаме а лоцуш, ваьш и вешан пачхьалкх, вешан мохк маьрша баккха, вешан пачхьалкх чӀагӀйо а, ваьш беш болу кечам цу тӀехь къахьега дезаш ду вай, арахь дерш ду, цӀахь дерш ду, хӀокху дуьнен тӀехь массо а меттехь волу массо а нохчичунна декхар ду и. АллахӀ Дала вай вешан махка цӀа дерзар а лойла вайна, вешан мохк паргӀат а баьккхина, вешан махкахь Ӏер дахар, тӀаьхье беркате йолуш вешан тӀаьхье кхиар а лойла вайна везан Дела.